Bronson Hmar Show thlirtu le ngaithlatuhai popo in rengin chibai. Vawisun August ni 5, kum 2023 Inrinni a ni a. Manipur chanchin lo ngaithlang nawk ei tih. Zani khan Bishnupur District Kwakta hmuna inkapna a tlung nawk a. Naupang pakhat ṭhangin mi pahniin hliem an tuok. Hliem tuok pahnihai hi MD Sabir Ahmad Mojingmayum kum 11 mi le Wahida Arimbam kum 35 mi an nih. Hieng hliem tuok pahnihai hi Kwakta khaw mi an ni a. Silai chelektuhai hin an in hi silaiin an kap a, hliem an tuok zui ta a nih. Silai mu deng fuk leia hliem an tuor hnung hin Kwakta Primary Health Centre panpui an ni a, Raj Medicity Imphal tieng pan dingin an lo refer nawk a nih. Hieng lai zing hin thuneituhai hril dan chun 6 Manipur Rifles-a ṭhang pakhat chu a hliem tuok tuor zo loin a thi a nih. Manipur Cabinet chun Emergency Assembly Session buotsai vat dingin Manipur Governor chu a phut. Manipur-a Assembly Session hnuhnung tak kha March thlaa nei kha a ni a. Hienga state sunga buoina re el thei ta loa a sosang zing lei hin Manipur Cabinet chun Manipur Governor Anusuiya Uikey chu 12 Manipur Legislative Assembly fourth session-na chu August ni 21-a huihawt dingin a phut a nih. Manipur state sunga Congress MLA pangahai khawma a state sunga buoina hi hriltlang le sukfel vat a ni theina ding chu Assembly nei nawk hi lampui ṭha tak a nih tiin Manipur Governor chu lekha an thawn bawk a nih. Senjam Chirang Water Supply Plant, Imphal West hmuna posting Tourangbam Rishi Kumar kum 47 mi hi a lu le a nakawrhaia kap fuk niin August ni 3 tuka mi ṭhenkhat hmun himna tienga thak dawk tuma sin an thaw lai chu silai mu hin a deng fuk a. Zani Zirtawpni khan Manipur Home Department keihruoina hnuoia Rishi Kumar hi a chengna Wangjing Landing, Mamang Leikai, Thoubal District-a a ropui thei ang tawkin inthlana hun ser an hmangpui a nih. Kangpokpi District sunga tlangmi le Meiteihai inrina hmun buffer zone haia inthawk sawrkarin Assam Rifles hai lak dawk a tum chu tlangmi nuhmei ruol pungkhawmin zanrila inthawk an suok ding an dangna le la suok lo dinga an ngenna chun an beisei ang ra ṭha insuoin sawrkar chun a thu a sut a, Assam Rifles hai hi la um zawm hi a remti pek a nih. Tlangmi nuhmei a za telhai chun hma ṭhuoiin midang khawmin nuhmeihai hnunga hin hung zawm ve peiin muongna a um theina dinga Assam Rifles hai la um a ṭul thu ur takin an khekpui a nih. Zani hmasak zan khan tlangmi nupuihai chun Assam Rifles hai suok ding dang dan ding hi thaw dan chi hran hran hmangin an inko a. Kangpokpi town sunga ṭawng inringnahai chen hmangin an inko bum a. Nupui ruol chun Assam Rifles hai an la thlak hla zie suklangnain Assam Rifles hai mi maksan naw ro, Assam Rifles hai dam sawt raw hai se ti damin mipui pungkhawmhai hi an khek a nih. Kangpokpi buffer zone haia inthawk hin Assam Rifles hai suok ding hi zani zing dar 6-a kha suok ṭan dinga ri ruong siem a ni a. Amiruokchu mipui pungkhawma sawrkarin a thu a sut hma khat Assam Rifles hai insawn dawk ding an dang ding thuhai an khekpui hnung hin Union Home Ministry a hung inrawl a, mipui ingen le beisei angin Assam Rifles hai la um zawm ding a remti nawk ta a nih. Hienga sawrkarin thu a sukthluk nawk ta phing chun Kangpokpia tlangmihai an lawm hle a, lungril taka lawmthu hrilin an ṭin dar ta a nih. Kangpokpi District sunga Assam Rifles hai umna chun hmun ralmuong nawna hmunahai khawm tharum thawna suok ding a sukthlawm pha hle a. Hieng laia chenghai chun Assam Rifles hai hi an muongpui hle bawk a nih. Zani khan Kangpokpi District sunga tlangmihai chun Brigadier M Thomas Ground-a fe khawmin ṭawngṭai ruolna an nei. Manipur-a tlangmi le Meiteihai kara buoina chu zani kha a ni 19-na a ni ta a. Hi le inzawm hin Kangpokpi District Tribal Church Leader Fellowship chun ṭawngṭai ruolna hun hi siemin kohran ṭhuoituhai khawm tam tak hi hun sera hin an ṭhang ve. Manipur buoina le inzawma Pathien ṭhangpuina hni le inrelbawlna hran ngenna kawnga an hlawtling theina dinga Pathien bun chu hi ṭawngṭai ruolna thil tum tak a ni a. Ṭawngṭai ruolna hi darkar 5 sung hmang niin ṭawngṭaina hmun bik hmun hran hrana nasa takin an ṭawngṭai a. A ṭul le pawimawna hmang ding sum le pai ṭhahnem tak an chawi khawm bawk a nih. Manipur buoina chu re tieng a la pan thei naw zing a, tharum thawna a la suk zing bawk a nih. Hmun ṭhen ṭhena an khat tawka inkapna tlungin thunun harsa khawp mipui an la pungkhawm deu zing a nih. Vengtu sipaihai chun hmun ralmuong lo le buoina suk zing theina hmunhaia dappui an nei zing a. Vengtu sipai pawl dang danghai chun ralvengna bunker pasari an suksiet bawk a nih. Zani August ni 4 Zirtawpni khan Bishnupur area lai chun buoina suok nawkin mi pathumin an hringna an chan a. Bishnupur-a hin mipui pungkhawm an tam leiin mipuihai hnawt hmangna dingin security force haiin tear gas hmangin mipuihai chu an hnawt hmang a nih. 7 BN Manipur Rifles, 2nd BN Manipur Rifles, Heinang Police Station le Singjamei Police Station haia ralthuomhai chu inchu tlak tumin mipuiin an bei a. Amiruokchu sipaihaiin ṭhangkhawin an lo bei let a nih. Koutruk, Harathual le Senjam Chirang haia inkapna a tlung a nih. Hienghai baka hin Pongachau khailai mipui 500 le 600 inkar ding an pungkhawm bawk a. Amiruokchu sipaihaiin tear gas hai hmangin an hnawt dar a. Mi 25 laiin hliem an tuok bawk a nih. Manipur phairam le tlangram district hmun hran hrana sipaihaiin checkpoint 129 an siem a. Dan le thupek zawm lo mi 1047 police haiin an man bawk a nih. Meitei mithi le tlangmi mithi ruonghai chu inthleng dinga rawtna siem a nih. All Manipur United Club Organisation chu mithi ruong inthleng rawtna hi siem a ni a. An President Nando Luwang chun zani khan ruong inthleng an nuom thu hi Imphal khawpuia vantlang hrietin an puong a nih. Hnam buoina suoka indo tlangmi le Meiteihai hi an mithi ruonghai tlangram le phairam district-a hospital hai an la um ve ve a. Manipur-a tlangmi le Meiteihai kara hnam buoina suoka hin mi 150 chungin an hringna an chan ta a nih. AMUCO President Nando Luwang chun an mithihai hi an hma tienga inthlana an nei theina dingin an inthlengtu vat a poimaw thu a hril a. Mithi ruonghai hi inthla liem an ni chun hieng hnam pahni kara inremna khawm an tlun pha thei an beisei thu a hril. Churachandpur District Hospital-a hin mithi ruong 35 an zal mek a. Phairam District tieng RIMS le JNIMS-a ruong 53 an zal ve zing a nih. Manipur-a Meiteihaiin tlangmi saruoka an sawisakna ditnawzie suklangnain vawisun khan Shillong-a Meghalaya Church Leader Forum huoihawtna hnuoia Peace Rally nei a ni a. Hi taka hin mipui 1000 chuong fe khawm dinga ring a nih. Kuki Apex Bodies hai chun Manipur Special Assembly Session an nei huna Kuki Zo MLA hrim hrim va ṭhang ve lo dingin thu an suo. Kuki Inpi Manipur, KIM, Kuki Student Organisation, KSO, Kuki Chief Association, KSAM le Kuki Women Union, KWU chun Cabinet meeting-in Manipur Legislative Assembly buotsaia um ding meka hin Kuki Zo MLA hrim hrim ṭhang lo ding an ti thu an hril a nih. United Naga Council, UNC-in Manipur State Assembly Session a nei huna Naga MLA po ṭhang lo dinga thu an suo a inthawk ni khat zo chiah Kuki bodies hai chun hi thu hi an hung insuo ve a nih. Kuki Apex Bodies hai chun Kuki Zo MLA hai a ṭhang ṭhang chun mipui zawnahai dawn chu an mawphurna ning a tih a ti bawk a nih. Manipur State hi hnam ditsak bik le hnam bing hamṭhatna ngaituo bika sawrkarna inṭhuoi el a ni hi poi an ti thu le Kuki Zo community haiin a state sawrkarna innghatna, muongna le ringna an nei ta naw thu le ei tribal chanpui MLA haiin ṭhang lain Assembly-a hin ṭhang ve hai sien khawm ṭangkaina nei chuong ta naw nih an ti a nih. Chun Kuki Zo community haiin Assembly-a ro an rel le an resolution pass hai chu hmang lui ding an ti a ni khawma an pawm thei naw ding thu le separate administration chi hi inremna lampui um sun chu a nih an ti bawk a nih. Manipur University-a master level le course dang dang hai ta dinga admission a hawng ṭan chu Kuki Student Organisation, KSO General Headquarters chun a dem takzet a nih. Hienga May ni 3-a inthawk Manipur sunga buoina sosanga nunrawngna le inthatna chen tlung zing laia tribal inchuklaihaiin an inchukna tieng harsatna nasa tak tuokin university sunga hai diriemna hai tuokin an lekhabu, an laptop le an thuomhnawhai la pekin an sukrinum a. Chu el ni loa tribal hai hringna chen la a nunrawngna insuo an ni ta leiin inchuk sunzawm thei ta loin an um zing laia hienga state sawrkarin tribal inchuklaihai an kai sunzawm thei naw ding hre zinga admission-na hun a hawng ṭan hi Meitei inchuklaihai char ngaituona leia a thaw a nih ti chieng takin an hriet thei a nih. Khanghai po kha ei hung suklang theihai chu a ni a, thlirtu le ngaithlatuhai po po chunga lawmthu ei hung hril a nih. Hi channel hi la subscribe lohai chun lo subscribe ngei dingin ei hung inngen bawk a nih.